à New York continue à célébrer 220 l'année indépendance pays d'Haïti. Dans la date 10 janvier 2024, là, plusieurs conseillers municipaux ville Silla organisent une cérémonie officielle dans le local Council Chambers qui est situé dans Manhattan. Amis conseillers qui mettaient l'événement Silla sous pied, gagnent qui gagnent 100 Haïtiens qui ont coulé dans 20 yo. Nous avons cité Farah Louis, Mercedes Narcisse, ou sinon Rita Joseph. Madame Joseph représentait 40e district dans Brooklyn, l'a expliqué objectif cérémonie Silla. Et son fierté lié pour nous. Pour la première fois, pour nous, il y a 4 Haïtiens dans le council là. So, nous mettons tête nous ensemble, comme le drapeau nous dit, l'union fait la force. Nous mettons tête nous ensemble pour nous célébrer 220 ans d'indépendance maman Haïti. Nous comptons pile pour nous, la communauté a sorti en foule, en grand nombre, pour venir célébrer l'indépendance pays. So, c'est un plaisir pour nous de voir l'audience en plein. Et venir nous manger, nous parler. Nous sommes bien contents, nous chanter tout et pour nous faire songer que Haïti toujours sous cœur nous, que nous parlons nous pas en dedans Haïti mais petit Haïti dehors que Haïti toujours sous cœur nous. Organisateur ont profité honorer 4 membres dans communauté haïtienne pour service yo offri. Roberto Samedi, Dr Michel Ossé Charles, Johanna Bosquet et Jeff Lindor c'est non personnalité ça yo. Nous avons eu chance de parler avec Johanna Bosquet qui bâtit carrière dans santé communauté. Je recevoir bien, je suis content. Je vais aider mon ici, il y a plusieurs monde qui sont entrés à New York qui ont besoin d'aide. So, il y a plusieurs monde qui sont entrés à New York, là, ils parlent en série de côté. Les gens ne parlent pas les créoles, ils ne connaissent pas comment pour yo dire qui ça a besoin. Je suis content de aider, je suis content d'asseoir, je suis content d'avoir ça parce que. Ça m'a fait, je suis aider les gens, et pour yo, je m'a aider les gens bien, aider les gens pas moins, je suis content. Plusieurs performances artistiques t'as pas complété la cérémonie si là. Parmi les performances, nous sommes capables de citer l'artiste Felina Baker, qui t'a chanté l'hymne national haïtien, Anjou Hippolyte et chanteuse Riva Priscille. Glorieuse Nelson Pouvé ou à Creole, New York.